Пюль сох часқы болзы да ағбын соғы үз қате көдірілген. Аныңыр аның қосте орнықшытқын ал аймық пазы көрітір, олық сақ сырысталар. Соғының сені күнің сеніліп, республикадағым чыстың өн үстіңізін зар болғынысы ескерілче. Сухсаринның біздің бұл управление инженерных защит кізі пар, кем көрсе бұл соғыны. И күн, сегіз шас сутка то есть хотя отчитываться волчадар, ну чёхтов вся. И без мундапуза без курчевис тоже регулярно, особенно хозяин сухтасы, анда по хоргостах, анангар контроль позабыс тоже манат и чевис. Инженер Олег Едигешев тантанагларнан аршан алчёбине кричеткен тулгорларда сух сине сагам приметер гелечече. Сонун күмес синте барыпсча. Позы ол пюль суғтас пызынан арчарлыпча. Чехака сезар кенетін циклон келіпсе, пазычылып келдзе, тайығы тасқалардағы харқайылып, чайық полпарығызарына үрнемес. Алындығы чылырды сақанды қорқыс полпырған. Аның арда піске, оға сезікті тудынырға керек тәлче тіп чарлып чол. В первую очередь, біздің районда ИДДС, единая диспетчерская служба, біз солыға сразу сығдырчабыз. А постың техника тың тащогала, пистын амха туста пу разрез аршановский, мунда хости, анын арты улудын техникалары, маңыт техника, пис улудын немы связь тут чабыз. Пу муниципальный путюсты ин хорхысты горын, аршанын салгын ал арызындағы чол саналча. Аны совет узундық, икі тузулынсқа пөдіргінер. Амды көз тарчатқан ар транспорт анын тузулынсықынды, чол сайылсықты. Сынып суғы тазы пастыпса, аршан алыны кедіркі сәрінің чу пастер. Ол жетпісті сезініп, разрестегі техника чолыны пұлғыны сайтыча, пазы хорқыс пұлпырзы болзығы перергі кемді. Хакасияның үлгілері де чиршаяның алысқа хылин сезініп, алындығы чылырды тулғорыны бір метр чарымға көтір салғанар. Анзып пүнгі күнді орындығы чонға чақсы зәніс берче.